Erhef, ykkur spáð deildamestari titlunum allana sem stendur, ykkur spáð efsta sæti deildarinnar, hvernig hittu þessi spáð þig? Það verður voða gaman, ég hef ekki ennþá að vera deildamestari, en hérna, ég var náttúrulega fyrirfram bara búin að gera ráð fyrir þessum efstu þremur liðum í einhverju af þessum efstu þremur sætum. Mér leggur kannski ekki mikið vægi í það hvert liði fyrir sig endar akkur þessi tímamóti. En þetta í samræmi við okkar markmið og markmið stjörnuna síðastliðin 5-6 ár, þannig að þetta þarf ekki að endilega vera að koma á vart. Nú eru að fá landsliðsfyrirliðan og einhverju fleiri leikmenn í liði, hvernig hefur gengið að hrista saman þennan hóp? Svona bara vel fyrirfram, ég er svona vel svona fram að þessu með því, Hlynur náttúrulega bara búin að taka nokkra æfingar og einn æfingarleik og ég hefur bara fundist að hann koma út úr því eins og ég bjóst við, en ég náði nú bara í bandargimanninn í nótt í flugi, þannig að við verum bara að bíða og sjá, ég seti ekki alltaf mikla pressa á einhver kraftverk frá honum í fyrsta leik. Ertu tilbúin að lofa með því að Stjarnan standi við þessa spá? Ég er tilbúin að lofa því að við komum til með að gera allt sem í okkar valdi stendur. Það er bara þannig, ef allt gengur eftir þá eigum við að geta orðið deildameistari. En eins og ég segi, það er ofboðslega sterk lið sem að ætla sér það sama. Takk.